Bonjour à tous, amis de KKL JNF. Voici notre transmission hebdomadaire des informations d'Arutz Shtaim, un magazine spécialement édité pour vous et qui vous est présenté depuis les studios d'Arutz Shtaim, la principale chaîne d'information en Israël. Ce magazine a sélectionné à votre intention les sujets importants, intéressants et émouvants qui ont constitué l'actualité israélienne cette semaine. Bonne journée. המאבק עדיין נמשך. אנחנו לפני נסיעה לשוויץ, לארגוני זכויות האדם. Un an et demi s'est écoulé depuis qu'Aberrah Mengistu a traversé la clôture de la bande de Gaza. Depuis, il est retenu captif par le Hamas et ses proches n'ont reçu aucun signe de vie de sa part. Maintenant, ils essaient de trouver une oreille attentive auprès des institutions de l'ONU à Genève. אנחנו נפנה לכל הארגוני זכויות האדם ונחשוף בפניהם את העוול המתמשך של חמאס. Agernesh, la mère d'Aberrah, ne cesse de pleurer depuis le début de l'affaire. Elle espère revenir de ce voyage avec de bonnes nouvelles. כתוב פה באנגלית מחכים לאברה. כן, האברה, אתה יודע, במרית זה אור. כן, אז מחכים לאור. Les proches désespérés se sont rendus en Suisse, équipés d'une série de documents témoignant entre autres du fait qu'Aberrah est atteint de troubles mentaux, mais aussi d'un document officiel de Tsahal prouvant qu'il n'a jamais fait l'armée. Ils espèrent convaincre les responsables de l'ONU de faire pression sur le Hamas pour qu'ils libèrent leur fils, pour des raisons humanitaires. Voici la famille en Suisse, quelques instants avant sa rencontre avec l'ambassadeur d'Allemagne et d'autres émissaires. L'organisme menant la campagne pour la libération de Mengistu a agi par le passé pour empêcher les visites de proches aux prisonniers sécuritaires incarcérés en Israël, une démarche qui jouait également du soutien du public. D'après un sondage de panel politique consulté par Channel 2, 84% des Israéliens sont opposés aux visites de proches auprès de détenus du Hamas, tant qu'il y a des captifs israéliens dans la bande de Gaza, morts ou vifs, contre 8% seulement qui sont pour. זה משמח מאוד, וגם העם באמת הוא רואה שחייבים לנקוט אמצעים קשים נגד ארגון חמאס. Le père d'Aberrah essaie de rester pragmatique pendant tout le processus. Il pense que la famille a fait une erreur d'accéder à la demande de l'État de rester silencieux sur la présence de Mengistu en captivité entre les mains du Hamas. לא, רגע ተብሎ በሸኬት የሚባል ነገር የለም። እንግዜ እሪ ብዬ ለወላው ለሀገሩ አዳሾተኞች አሉ እሪ ለነኝ የዓለም መንግስት እንግዲህ ሄደን ታረዳ ይሄ ታረዳ. Les proches devraient revenir en Israël cette semaine. Ici, ils ont l'intention de renouveler la contestation tant qu'ils ne reçoivent pas de signe de vie d'Aberrah. 5 mois après leur dernière visite ici, et pour la première fois depuis qu'a éclaté la polémique autour d'eux, les membres du Breaking the Silence reviennent à Hébron. Sur la tombe de Baruch Goldstein, l'atmosphère s'échauffe. La rumeur de leur arrivée s'est très rapidement répandue. ספרי להם, הנה יש פה מצלמות, חבר'ה. תשאלו אותה כמה היא מרוויחה לחודש מהאיחוד האירופי. עוד מעט החמאס יממן אותך עם כל מה שאת עושה, אה? Et ici, peut-être, nous recevons l'exemple le plus pur de la délégitimation que subit l'organisme. אנחנו עושים את זה דרך הרצאות ותערוכות וסיורים, כמו פה בחברון ובאזורים אחרים בגדה המערבית. ואנחנו עושים את זה מול קהלים שונים. בשביל להיות ציינית של האויב. אני אף פעם לא מכרתי את העם ברמה אישית, זה נורא פסים אישיים. זה בדיוק חלק מהעניין. הקמפיין נגדנו. תראה, אוהד, מה קורה פה? עם העובדות, עם האופן, עם המהות. הם לא יכולים להתמודד. מוכרת את העם שלה. כי כשנמצאים פה ברחוב השוהדא בחברון, ורואים מה מדינת ישראל עושה בשביל לאפשר לאנשים כמו ברוך מרזל ועוד כמה מאות מתנחלים מהקיצוניים ביותר שיש בגדה לחיות פה. בדורות אחרים היו מתייחסים לבוגדים כאלה בצורה אחרת. אנחנו אנשים יחסית מתונים. תודה. הדבר הזה חייב להפסיק 50 שנה אוטוטו, 50 שנה יותר מדי. חבר'ה, אני מספרת לכם שטויות, שקרים, סיפורים. המדינה היא לא שלך, המדינה היא של עם ישראל.
בכלל אין לכם ילדים, אתם לא יודעים ילדים, תבואו לקריית ארבע, תראו את הילדים של קריית ארבע. Cette visite à Hébron s'inscrit dans le cadre d'un projet de l'organisation. 25 écrivains célèbres, israéliens, palestiniens et étrangers, certains récipiendaires du prix Nobel comme Marius Vargas Llosa ou du prix Pulitzer, viennent ici pour se faire une idée de près et écrire un livre sur ce qui se passe au-delà de la ligne verte, en ce moment, à l'approche du cinquantenaire de la présence israélienne dans les territoires. הדרך שהפרויקט הזה נעשה זה שבעצם כל סופר וסופרת בחרו לעצמם את הנושא. מהמצב של קטינים פלסטינים בבתי המעצר ובתי המשפט הצבאיים, דרך קומיקס והיפ-הופ פלסטיני ומתנחלים. You know that the average Israeli viewer will say, what are you doing here? I mean, we've got our own problems, we can maybe solve or can't solve it by ourselves. Each one will deal with its own problem. I am human. Nothing human is foreign to me. And I believe that. I'm a human being. Nothing about this conflict is foreign to me. Nothing. You're fight with Hamas, but you sound like you're the Hamas of the Jews. Well, That makes you just as unacceptable to me as Hamas is. There's one Goldstein and there's 20,000 Arabs that did it. המקומות להישרת בידיהם של כל מיני ארגונים כמו ה-BDS או ארגונים אחרים שאפשר לומר עליהם שהם נגועים באנטישמיות? בוא אני אתן לך זה, אנחנו נמצאים פה היום עם קבוצה של סופרים, בעלי שם מרחבי העולם במסגרת פרויקט שלנו. בחודשים האחרונים ה-BDS מנהל מאבק, תנועת ה-BDS, בשביל לשכנע סופרים לא להגיע לפה. הם לא עושים את זה בגלל שוברים שתיקה, הם עושים את זה בגלל המדיניות המטורללת של הממשלה שלנו. הממשלה אומרת לעולם, ישראל והכיבוש זה אותו דבר. ואנחנו באים ואומרים לעולם, ממש לא. If you're here to break in the silence, people, basically get the point of Hamas. We're writers, so we're not politicians. That's exactly what we want, are both sides of the story. Dans quelques jours, ces écrivains entreront chez eux pour raconter leur histoire sur le conflit qui n'en finit pas. Ce fut l'une des catastrophes nucléaires les plus graves de notre époque. L'accident nucléaire de la centrale Fukushima au Japon, il y a 4 ans. Le monde entier cherche une solution contre l'exposition à l'irradiation. Celle-ci peut être due à un attentat, un accident dans une centrale ou une attaque contre des réacteurs nucléaires, quand un nuage de particules se propage et contamine des surfaces immenses et des pays. Une société israélienne Pluristem de Haïfa est responsable d'une percée révolutionnaire unique. Aujourd'hui, la société a informé la Nasdaq de son passage à l'étape des essais finaux, avant réception de l'approbation de la FDA, l'agence américaine des produits pharmaceutiques. הפיתוח שלנו ממומן בצורה מלאה על ידי ממשלת ארצות הברית, מתוך מטרה להביא אותו לאישור ה-FDA, ומתוך מטרה לאפשר הצטיידות של ממשלת ארצות הברית בתאים האלה למקרה של הגנה מפני קטסטרופה גרעינית. Les cellules souches prélevées à partir du placenta et subissant un traitement et une transformation seront injectées aux individus exposés à des niveaux mortels d'irradiation. Les essais effectués jusqu'à présent sur des animaux témoignent d'une amélioration significative de la survie et du rétablissement des cellules sanguines touchées après l'exposition à une irradiation. במסגרת המחקר שביצענו, גילינו שלתכונות של התאים שלנו, לאותם תאי שליה, יש תכונות מאוד משמעותיות בהגנה על חולים שנחשפו לקרינה גרעינית. זה המוצר האמיתי שאמור ללכת לטיפול בקרינה, והערכה שלנו שהמוצר הזה יהיה זמין לשימוש כבר בשנת 2017. Les États-Unis ne sont pas les seuls à s'y intéresser, le Japon aussi. Le département de la sécurité intérieure des États-Unis a décidé de financer la recherche israélienne. Les Américains ont déjà l'intention d'acquérir plus d'1 million de vaccins. Il en va de même avec le centre universitaire de Fukushima. C'est un nouveau domaine où Israël s'affiche au premier plan, la technologie de protection. Si l'étude réussit, nous avons ici une réponse à l'un des pires cauchemars de l'humanité. Même les jours pluvieux en perspective ne parviendront pas à arrêter le printemps qui a déjà commencé. La chaleur précoce a fait sortir en avance d'1 mois les fleurs du printemps. Parallèlement, la floraison hivernale touche à sa fin. Aussi, tout est en fleurs. Près de Metula, les vergers de prunes fleurissent déjà, et ce n'est pas au Japon. Avec le Hermon enneigé en arrière-plan, des brides de l'hiver se marient à un paysage printanier qui ne demeurera que quelque temps. Et à Al-Khur Shatal, on peut encore trouver des tapis d'anémones. Non loin de Beth Shemesh, vous pourrez rencontrer les lupins. באנו לטייל, יום חופש מהעבודה שלי, בא לי לקח גם יום חופש, והדבר הראשון שחיפשנו זה מה פורח. אחד ממוקדי הפריחה המרכזיים בשבועות האלה הוא כאן בעמק האלה. אנחנו נמצאים על גבעת התורמוסים,
וכאן תורמוס הערים פורח במרבדים כחולים סגולים בוהקים, והוא משתלב עם הפריחה האביבית של החרציות והחרדלים, ויחד הם מספקים כאן מפגן פריחה מרהיב. Ces teintes et ce riche foisonnement de fleurs n'arrivent en général qu'à la fin du mois de mars. Pourtant, dans la région de la Troun, dans l'ensemble des parcs nationaux et aux marges des forêts, le terrain abonde en fleurs qui semblent sortir du mois d'avril. Mais une fleur se distingue plus particulièrement. C'est la plus importante en Israël, l'iris. בכל העולם נמצא כאן רק אירוס הארגמן, באמת על בית גידול כורכרי, מהשפלה בדרום ועד השרון בצפון, נמצא רק כאן. Le développement urbain menace à tout moment l'habitat de la fleur. Regardez à quel point Netanya et la route du littoral se sont approchés de la réserve qui se trouve à l'intérieur de l'Institut Wingate. עם כל הלחץ של הבנייה והרחבה והכבישים, צריך לקחת בחשבון את אותם בתי גידול חשובים מאוד לאותם צמחים ובעלי חיים. Jusqu'à quel point l'iris est-il important et protégé? Récemment, ces fleurs ont été découvertes dans un terrain agricole du Sharon. Dès la découverte, un ordre d'interruption immédiate d'exploitation sur 60 dunams a été émis et la situation de la fleur fait encore l'objet d'une étude. Même l'iris du Negev fleurit déjà. Encore une attraction dans le nord qui ne restera plus que 2 semaines, les anémones de la forêt à Sergel de Megiddo. בצבע מגוון, סגול, לבן, ורוד. לא נשאר הרבה, לדעתי עוד שבועיים, 3, והפריחה הזאת תהיה בסיומה. Maintenant que vous avez tous envie de vous promener, essayez d'arriver tôt le matin, avant les bouchons. Mesdames et messieurs, merci de nous avoir suivis pour cette édition hebdomadaire des informations d'Arutz Time, préparée à l'intention des amis du KKL JNF. Si vous souhaitez visualiser des reportages supplémentaires ou recevoir des mises à jour, vous êtes cordialement invités à vous connecter sur le site internet de Reshet ou Mako. À la semaine prochaine, de nouveau sur cet écran. En attendant, au revoir et à bientôt.